Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Ansari. Aijja 17 tarík Februari 2022, bicíbbaror hóbor. ART News. Hóboror surkí. ICJ Military Council ore uittó no dibálla mutaliba goijjé Rohingya tonzim ókkole. Military Council or hámicalla secretary online or duara házir óiye ASEAN or ijlasot. ASEAN or nomaindare NUG, NUCC loi mulakat goríballa zor diyé Malaysiar bidec wazire. Sinar hátiyar boijja jaház ekkán bijjé Rengunor Tilawa gañtot. Baáror ruki ókkol elac gorá bon gorí féla foijjé Rengunor border thahánot. Bormar mamlar babote hás boirók goijjé Bormar maincé Indiyat. Hóboror tofsil. Dec bidecor niyair adalot ICJ mazé Military Council e Bormar nomaindigi gorí uribó de yíanore mana goríballa Rohingyar insani hókor dai ókkole zor diyé. Rohingya ókkolore genocide goijjé de mamla loi armatta karguzari goríbo de Februarir 21 tarikor mazé adalotor dostur wosulor mazé Military Council cámil óibo de yíanor maincé sinta gorér. Decór ittehadi hókumot NUG yó ICJ mazé dhoóñr Aung San Suu Kyi edde wokilor daiye pec goijjé de iín wapes lofélai military nomaindare decór nomaindigi gorí difa goríbar adikar no dibálla ICJ re pec goijjé. Fúañti fúañti NUG ye ICJ r mamlalla kanunor wokilor noiya dai uggúa yó amolot ainné hoi elan goijjé. ICJ r babote kanunor wokilor noiya daiyor mazé The Hague cóor dec bidecor babote ain kanunor university r Secretary General, France Insani Somacor dec bidecor babote ain kanunor board or daiyor member, Paris Nanterre University r Professor Jean-Marc Thévenin edde dec bidecor adalot ókkolor mazé insani hók ar onniyai gorí ziyól de de iín lorair jurum ókkolor mazé tojruba asé de wokil Stephen Porles QC yó cámil asé. Military Council or hámicalla Secretary U Kyaing Aye gella háilla Kambodiyar Phnom Penh cóoror mazé goijjé de ASEAN unsol tokkar bidec wozir ókkolor ijlasor mazé bidec wozara rajdán Naypyidaw ttú video conference loi házir óiye. Ijlasor mazé U Kyaing Aye ye 2022 ot ASEAN or rehbar hísafe zimma foijjé de Kambodiyar towajjo diya ham ókkolor uore himayot goijjé de yían Bormar torfóttu ASEAN or somaj tamir goríbar cámil, ASEAN or baáror taallukat boráibar ham ókkolor mazé ASEAN loi dahotti mili amol goríbo buli hoi mocuwarar mazé hoiyé. Iín baade hámicalla Secretary ye ASEAN daiyor torfóttu Bormar mamla mocuwara goitté ASEAN or ehed ókkol edde buniyadi wosul ókkolor borabor amol goríbar mamla, Bormar bútore ódde halotor mamla ókkol edde Bormar nozoriya ókkolore saf saf gorí buzái diyé buli hoiyé. Yar age ASEAN or bidec wozir ókkolor ijlas ibá ASEAN fottí decor borabori házir óibar adikar faibar wosulore inkar goijjé de etolla siyasi mozin nomaindigi no goré de hástire no de faraibó buli Military Council or bidec wozarati February 14 tarikor mazé elan goijjé de yó asé. Borma edde ASEAN or mazé mili amol gorá torikki óibolla ASEAN rehbar edde Borma zendilla kucíc goríbo goróggoi agor faisala dilla halotot wapes foóñiccé de yían perecanir sáte lot fa giyé buli hoiyó elanor mazé leikké. Bormar halotore hal goríbar mazé Military Council e amol goré de endilla nái buli Kambodiyar raijjo wozir Hun Sen e ASEAN or rehbari zimma loi der macor bútore ekrar gorí hoiyé. Ar Bormar mamlar mazé agiyó nozor ficcéyó nuaiyér tonkisor muckilor samna gorá foredde etolla zendilla óibo óizoggoi hoó foribó buli Kambodiyar raijjo wozire hoiyé. Ar military council e age boribar endilla amol goittó mone no hoile ASEAN ottú yó sinta gorá no foribó. Goru garir goruye geñrai gorí age no boille goru gari yó age boribar nai buli gorom gorí lidar ekzon Hun Sen e hoiye. ASEANor zimma 10 mac 14 din baki asé. Bormar mamela muckil de tolla age uribó de ASEANor rehebari yó zimman loi faribó de halotot asé buli yó Kembodiyar raijjo wozir Hun Sene hoiyé. Bormat Mauricot zaibou de ASEANor hás nomaindar torfótti decór ittehadi hókumot NUG, decór ittehadi Raidoiya Kounsel NUCC loi mulakat goríbolla Malaysiar bidec wozir Saifuddin Abdullaye ASEAN bidec woziror ijlasor mazé zor di hoiyé. Gelle hailla Kembodiyar mazé ASEANor bidec wozir ókkolor ijlas goijjé. ASEANor hás nomainda Kembodiyar bidec woziror aiyédde Mauricor Bormar dourare istekbal goijjé de yíanotte ASEANor hás nomaindar torfótti NUG nomainda ókkol loi mulakat goríbolla parliament membar ókkol, CSO ókkol camil, fottí dagor hásti ókkol loi banaiyé de NUCC loi yó mulakat goríbolla ijlasor mazé Malaysiar bidec wozire mutaliba goijjé buli íbar somaji midiyattí hóbor niyalaiyé. Decór ittehadi Raidoiya Kounsel NUCC r Januarir 27 tarikottí 29 tarikot goijjé de awami ijlasor notijare saibálla ASEANor hás nomaindare Malaysiar bidec wozire zor diyé. Malaysiar bidec wozire ASEAN bidec woziror ijlasot defaraiye de NUG hókumotor bidec wozir Daw Zin Maung or tokrirore Malaysiar bidec wozire gelle hailla raitta foijjé de yían Bormar babote hál goitté dái bekkún loi mulakat gorá foribó de yíanotte ASEANor razi robot fañssanore amolot ana foribó de yían Malaysiaye Bormar mamelalla fáisala goijjé de ASEAN razi robot fañssanor uore furafuri mozbutir sáte tíyaiyé de yíano hoiyé. Rengunor Tilowa jaáñs gañrar mazé Sinar TNGA gañrottí háwair hótorar redar lagaiyé de garí ókkol, nevir redar saman ókkol camil, difá saman ókkol foóñsai diyé de jaáñs ekkán oijjé, zere militari ókkolore jaáñs garare kabu gorí hifazoti fara ókkol di saman ókkol háñrar buli rajdán Naypyidaw r militarir hóboror torfottí zahér goijjé. Militari kaunsilolla saman ókkol ainné de jaáñs yían Panama bouta tuillé de Linghai jaáñs buli hoiyé. Háwair hótorattí basibár redar boá goráiye de garí ókkol baade yó háwair hótorar difá goríbar fóujolla saz saman ókkol, jet háwai jaáñs hón goríbar saman ókkol, nevir nozor raké de redar edde nevir jaáñs ókkololla saman ókkol camil 40 fit kontenar añára cúa bóuriyene ainné buli yó Naypyidaw r militarir torfottí hoiyé. Jaáñs yíane ainné de difár saman ókkol Chowpru Murfanir jaáñs garar mazé lagaibár saman ókkol ó camil asé de yíano zahér óiye. Hodún difár saman ókkol Murfanir jaáñs gara ókkolor mazé lagaibálla Chowprur Murfanir jaáñs garalla yó ar góror estemalor hóittor diyán garí yó asé buli Naypyidaw r militarir torfottí hoiyé. Ar militarir saman ókkol, difár saman ókkol magaiyene ainné de íinot dostur wosul mozin noói habos honna ókkol honókkan daháiye de endilla yó nái. Habos honna ókkol daháiye de nái de endilla fura jaáñs garar uddúa hifazoti dhañra gorí di kabu gorí raikké de yían raza sára raijjot dilla gorér buli yó hoiyé. Januarir 24 tarikot Tilowa MITT jaáñs garar mazé Captain Yakubovich AZSCO nam Russia jaáñs ókkone tank garí ókkol, dhoóñr dhoóñr tuf ókkol, hátiyar ókkol lamai di giyé de endilla hóbor ó hoiyé. Yar bútore Iranottí yó háwai jaáñs ekkán húfiyar sáte Naypyidaw r mazé lamiyene wafes giyé de endilla hóbor ekkán ó neillé. Bormar mazé Covid-19 fara bori zargói de ei woktot awami sehétor elaj gorár bekkúnottú dhoóñr dhaktorhána ókkolor bútottú ekkán óiye de Rengunor bor dhaktorhánar mazé baárer ruki ókkolore dhaktorhánar soijja nokular de tolla 10 din bon gorí féla foijjé. Bicí hára tezir sáte fara de Omicron bis bodola vairas sera zargoi de ínor fúañti Rengunor bor dhoktorhánor dhoktor nas ókkol edde oinno soijja ókkol no kula de etolla baáror ruki ókkolor idara fañssánore gelle mongolbarottú cúru gorí 10 dinolla bon gorí felaibói hoi elan goijjé. Februari cúruttú cúru gorí Bormár mazé korona vairas fara bicí bori giyégoi. Gelle cómbare noiya faraiyé de 1586 zon lottáiye, ziyán gelle macottú bara fottí din faradde yáttu bara dui guna bori giyé buli sehétor wazaratte elan goijjé. Falong 2008 de Rengunor bor dhoktorhána yián Bormár mazé sá saman ókkol behétorottú behétor lagaiyé de dhoóñr dhoktorhána, ziyán hom amodoni wala ókkol edde gañor awam ókkololla osól ahám dhoktorhána óiye. Niyom mozin sailé dhoktorhána yiánor mazé dhoktor 250or uore edde nas 500or uore asé buli samaji midiyattú zahér goijjé. Bormár mazé militariye hókumot kobza gorí baade lóti sehétor adikari ókkol horotal goredde etolla fura decót asé de dhoktorhána 1077tanottú 765án kúla asé de bakiún bekkún bon gorí fela goijjé. Ziyán militari kounsel lidare ei macor mazé ekrar goijjé. Etolla militari kounsele adikari ókkol hamor mazé wapes zaibálla dóra yáto dóribálla hókum ókkol niyalaiyéne sif saf ókkol der. Indiyat asé de CRPH NUG support group e New Delhi mazé boirók uggúa goijjé. Boirók íbar mazé New Delhit asé de tonzim ókkolor lidar ókkol, hárkot goróiya ókkol loi sin forisadon, Bormar federal democracy noiya dec tamir goríbat sóhulot ó fan Bormar babote hás boirók íbare gelle háilla kamiyabir sáte gorí faijjé. CHRO, Rohingya Tanzim, India for Myanmar, endilla fottí somajor lidar ókkol, girjagór ókkolor lidar ókkol, hárkot goróiya ókkol, joc ar jozbar sáte ijlas íbar mazé camil óiye. Zinor babote Rohingya Tanzimor torfótti házir óiye de janab Ali Johare muzubani diye pece khidmot. Assalamu alaikum. Gelde háilla mongolbare de asé Indiyar New Delhir mazé zedukkún niki Bormattú refugee community asé, zeilla niki Cíyang, Kessang, Keya, Bamma, Haka, Tedim, Mizo, Falam, aró de asé onnanno community ókkol asé. Tar baade Rohingya de só uggúa de asé conference dhoilla gorí de asé uggúa meeting óil, zibar mazé de asé uggúa de asé umbrella group bana giyé, zibar nam niki NUG, NUG de asé CRPH support group. Toi group ibá de asé banai félla, hoddin lóti de asé meeting ókkol dofai dofai ói aiccé, zeilla niki gelde roibare de asé NUG de CRPH or MP ókkolor loi, representative ókkolor loi de asé, Indiattú ze community ókkol asé, community member including de asé añí udda, de asé Zoom or uore de asé meeting óil, yar bade yar agottú de asé dofa dofa fottí community ttú manúic dhaki dhaki de asé meeting ókkol óiyore, gelde háillar ibá de asé group ibá de asé form gora giyé de. Toi group ibár de asé main moksod óiye de ki buli hoile, Indiar mazé zedukkún niki Bormattú refugee community asé, ethnic community ókkol asé, Rohingya de só, ín beggúnore de asé ekkán umbrella r under e aní, uggúa de asé lobby group banaiyore unity build goron. Yar bade de asé group ibár through de asé Bormar mazé democracy lla de asé ar lobby goron. Yar bade movement create goron. Indiar civil society ókkolore de asé Bormar halot ókkolor babute asé zanaiyore itarare support create goron. Yar bade de asé Bormar mazé in human right violation ókkol ór, inor babute de asé voice ókkol nelon. Yar bade India sorkarore de asé NUG de CRPH ore de asé recognize gorí félla, ar military loi de asé coordinate no gorí félla de asé, ya ókkol coordination ókkol Indiar sorkarore request gorí félla, yar bade India sorkar loi dialogue ókkol gorí félla de asé group ibá bana giyé de. Toi muúmikká de asé group ibá de asé aró formality ókkol bout kessú asé, zin niki aró de asé kessú meeting ókkol loi, discussion ókkol through loiyore, hon community ókkol hoilla hoilla asé, mazé táibo de, hoilla hoilla condition or mazé táibo de. Toi inor mazé de asé añí fully involve así dialogue ibár mazé, añára Rohingya community r torfóttu. Aró de asé hoggúa báiyain asé. Toi zinor nam de asé añí ehónolla de asé anonymous rakír. Toi muúmikká group ibár de asé activity ókkol onora de asé Indiattú de asé voice ókkol uthíle inor babute faiba. Toi miting háillar íbar mazé becá-becí diskacon óiye dé, ér bútore duiyán ekkán ki asé bóli hoilé, Rohingya ókkol te tahái aiyér dé Bormar militarir átor mazé diskriminecon ókkol fes gorí aiyér dé, ehón de asé bosóra bosór ókkol óiye giyói, ei Rohingyar uore jenosaid ór. Toi iínor babote de asé, ehón ziín naki kúr babote lóti ói aiyér. Toi Bormar mazé añárar oinno koum ókkole fes gorédde ziníc yíanoré de asé, añárar dóilla beétor honíkka filing nogoríbo, kiyólla añára iín de asé bosóra bosór lóti fes gorí aiyér dé hétolla. Toi aññí yían de asé emphasize goijjí, toi oinno community ziín asé ítara yían cíkar goijjé dé ki bóli hoilé, añára zodi fottí community including Rohingyar uddá fúañti sát loi nosolir bóli hoilé, añárar de asé moksódor mazé añára kamiyab noóiyum. Ar Bormar kúbsuroti óiye dé, Bormar mazé ziín niki ethnic community, diverse community, religious community ókkol asé, yían óilde Bormar kúbsuroti. Toi yíanoré de asé añárattu oinno external force yáto military de asé añáráre divide gorí félla use goittó diya nozaibó. Yíanoré de asé añárattu yían ziyán niki diversity asé, yíanoré añárar strength dóilla gorí de asé añárattu use gorí añárattu ezzonor áte ezzone dóriyoré tíya foribó hoódde yíano discussion gorá giyé. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.